Em meio à guerra entre a Rússia e a Ucrânia, países que dependem fortemente de produtos externos enfrentam desafios significativos. Cabo Verde não está fora deste cenário, tendo em conta sua alta taxa de exportação. Desta forma, nossa equipa saiu às ruas da cidade da Praia para conversar com os cidadãos que mostraram-se preocupados com o impacto econômico que este conflito pode trazer para o país. A nós é dependente, se calhar, é 90%. Ainda que o ano agrícola que é deficitário, tudo que não está utilizando tem que importar. Se tiver guerra, que circulação e comércio mundial está próprio parado. Não, nunca tem interesse para ter guerra, para ter é paz. Tendo em conta que nós 70% de produto também do exterior, onde que botou é propriamente uma pessoa que tem que ter poder de compra. Se botar e para e situação que nós está vive com 7 anos de seca, com por consecutivo, botou é uma Cabo Verdeano está vive uma situação complicada, botou é está sobrevive. Pamodi, situação só complicada. Com aumento de preços de produtos, você está a preparar o que não pode hoje, não está constatar que a pessoa só tem migra, tá acaba por imigra para rendimento que a pessoa está recebe, que te chegou para comprar alimentos de primeira necessidade. Tendo em conta que nós é um país que está depende praticamente de importação, portanto, quando assim está a trazer, portanto, dificuldades, né? E produtos se tornam mais caros, né? Por isso é bastante negativo para nós, e não só para nós, mas também para todo o país. Tendo em conta que guerra sempre tem fazer esse efeito é sempre negativo. Os recursos, mas a maioria parte de recursos é exportados. Onde que nesse momento ali, que é toda guerra, desentendimento que se está tendo, se está afetando diretamente, sobretudo na nossa economia, se não tem saldo para mesmo nível de vida na Cabo Verde nos últimos dias, sobretudo o que diz respeito à alimentação, se está subir para moda e, de certa forma, que a consequência tá afeta a exportação de serviços ou de qualquer outros produtos e com escassez de produtos ou desorganização do país, automaticamente não está sujeito a bem viver de uma forma mais caro, ou seja, mais custoso. Diante deste cenário, os cidadãos apelam para prevenção e tomada de medidas por parte dos governantes para que a situação não venha a piorar com a expansão da guerra.